Il est écrit dans Romains 8, verset 28, je l'ai dit, je le dis encore et nous le disons toujours. Nous savons. Du reste, qu'est-ce qu'il a dit? Nous savons. Poussé par l'esprit, il dit nous savons. Donc, on n'est pas surpris parce qu'on sait que toutes choses concourent, travaillent ensemble pour le bien de ceux qui aiment Dieu et de ceux qui sont appelés selon son dessein. Donc, deux conditions. Tu aimes Dieu, tout ce qui t'arrive, en bien ou en mal, tout ce qui peut arriver, tout. Dans le tout, là, il y a tout. Il y a les mauvaises choses, il y a les mauvaises expériences, il y a les bonnes expériences, il y a les bonnes paroles, il y a les mauvaises paroles, tout. Il dit, si toi, tu aimes Dieu, voilà pourquoi tu dois t'assurer d'aimer Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toutes tes forces, de toutes tes pensées. Et tu dois être conscient que tu es appelé, alors sois tranquille. Tout ce qui arrive, en parenthèse, même tes erreurs, travaillent ensemble pour ton bien. Parce que l'homme n'est pas un homme parfait, absolument pas. Donc Dieu sait qu'il y a des choses que tu vas apprendre, il y a des choses que tu sais, puis il y a des choses que tu vas apprendre. Dieu va faire en sorte que les expériences, bonnes ou mauvaises, travaillent ensemble pour ton bien. Parce que Dieu a un projet pour toi. Quelqu'un dit amen. Donc quand tu comprends ça, tu es calme, puis tu avances. Et tu bénis Dieu, et tu es reconnaissant, et tu apprécies Dieu, et tu célèbres Dieu. Et tu rends grâce à Dieu. Et tu rends gloire à Dieu. Parce qu'il est bon, sa bonté durera toujours. Donc il ne faut jamais douter, il faut le savoir. C'est une déclaration qui est terrible. Mais il le dit par l'esprit. C'est Dieu qui te parle, c'est Dieu qui nous parle. Tout, absolument tout. Donc avance, et puis sois reconnaissant, parce qu'à la fin, ça tournera à ton avantage. À la fin, l'histoire du ICC au Congo s'écrira toujours, gloire. Et ça ne changera jamais. Parce que Dieu sait qu'il y a quelqu'un ici-là qui aime Dieu, et qu'il a appelé selon ses propres desseins.